Ni lapsi ja saloni, blondi juukset ja niinusad ja kärad. Kui täitse kuldni särava, siis koolis käies kandis ta neid ikka pikka patsina. Kui tevadel, kui algas mai ja Paula juba preis. Mina. Võtta siis nüüd välja. Ma ei saa. Hakkasid nüüd siin piimameistriks või? Ma lüpsin lehma. Mis piim on? Multima kange. Mis sa ei ole? Palun. Nii. Saaksid seda varem teinud seda tööd? Väga osa. See peab nipu otsa selle. Suur tänu. Nüüd seda kohvi tasuta. Keegi! 3, 2... Võtta lahkuma siit. I'm Danny from Benassi Bros. We are here in Varu in Club Tartu and we had a great show, a lot of fun. It was super, super party. Nii uskumatu kui seal, aga siin Võrus ühes samas hotellis on ka minu väga hea sõber Deniss Karabjov. Hello, hello, see on mina. See on minu sõber. Ma juba ammu... Ota, räägi, mis sa siin sööd? Mis sa sööd näita meile? Mina söön, tee kuitu ette, ei ole viin, ei ole viskit. See on lihtsalt pudra. Pudra asi. Väga kasulikud. Kui sul hambad võtakse ära, kas siis saaks sööma. Räägi, ütle midagi kõikidele oma Võru fannidele. Naised, palju õnne naiste päevaks. Kahjuks läbi, aga... Nasdarovia. Terve klaas viina. Haanias, Eesti kõige kõrgem mägi, 308 meetrit, munamägi on minu selja taga, aga siin üles just ei jõua minna. Uskumatu, aga siin on veel isegi lund. Minu üsse käisid veel lumememe täna ehitamas hommikul, kus on lumememe? Suusatamas. Uute keppidega. Pantsime Taanile proovida Eesti sinepid. What you think about it? When your nose is closed, just eat this. It's perfect. Now everything is open. But it's... Very, very strong, for strong people. Tere, osta Eesti sinep. Number one.